Etékafor babote bála bála hádis ókkol boyan gorí aiyón aijja. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla hoór. Tair mosalar kúlasa óiye de, etékafor hákam, etékafor tún manúic hon hon cúrut, hon hon sóbobe neeli fare. Toi hon hon cize neeli no fare, hon ciz goille etékaf báñgi zaibo goi. Inor mutallaka kissú zanibálla hoór, etékaf cúmukki hañsé aiccé. Toi añí onorár muúntu añár báiyor sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e mosala yiánor mazé awalan, etékaf córiyotor mazé mocrú, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono, yani, wofat foijjonto etékafore no cúre, torok no gore. Hás goríyore Romzanor ahéri 10 tarík konfam sári etékafot boitó. Rosul sallallahu alaihi wasallam entekalor baade zaujatun nobi sallallahu alaihi wasallam etékaf boiccé. Tóile maiyafua morotfua dunu, dunu kiya etékaf boiyán jaiz, kintu mosjidor mazé bowa foribó, endilla mosjid, ze mosjidor mazé jamaat kaim ó. Sai juma, añárar decór mazé ekkán córo, hóde juma mosjid bowa foribó etékaf boibolla. Ene juma mosjid sára etékaf boile jaiz no óibo, hoitó sa bas kiya, yián golot, misá hotá. Ze zagar mazé fañs ottó nomaz ó, endilla mosjidor mazé etékaf bowa foribó. Toi yián corot. Maiyafua góror mazé etékaf boiyán jaiz nái. Mosjidor mazé bowa foribó, kintu bil hijab, bis sitir. Fordar sáte bowa foribó, zendilla Saudi Arob wagaira, Arob doula inor mazé, mosjidor mazé mustakil maiyafualla mosollar nesa hoiye alok gorí asé. Toi endilla zodi fordar sáte ódde óile alok salok, e surotor mazé maiyafuainde mosjidor mazé etékaf boiyán jaiz, zendilla niki Mosjide Nobowi wagairar mazé maiyafuain etékafor mazé boiye. Ar etékafolla bóliyore, háis ola maiyafuain, nefas ola maiyafuain etékaf boiyán jaiz nái. Kiyólla ki zane ki hoi, ar janabat wala, mane kattú gusól wajib óiye dóro, endilla manúic ó, yani zetún foijjonto taharot hásil no gore, fak no, etún foijjonto etékaf boi no fare. Toi báiye buzíbolla saádde, yani hon hon ciz ín mana, hon hon ciz olla bóliyore etékafottú neeli fare. Hás goríyore tañí sualor mazé e ciz ín buzíbolla saár. Kúlasa baittá juwab óilde ki, nizor hájat asoliya, nizor zati hájat olla bóliyore etékaf mosjidottún, mu'takif mosjidottún neelan jaiz. Zendilla niki hána aníbolla honikka manúic nái, íba mosjidottún neeliyore hánalla zai faribó, gusólolla zai faribó, fecáfolla zai faribó, fehanolla zai faribó. Zodi emarjensi honó ocúk ói giyé de óile, dabai aní honikka nái de óile, ar dabair dara honó ham nái de óile, íba elaj goríbolla hospitalot zai faribó. Ó amma, Juma mosjidor gairor mazé etékaf boiccé, kintu jumar din, jumalla bóli de asé, íba neeli faribó. Kiyólla juma íballa foroz, yóttu foroz ada gora forer. Etolla jumalla bóli neelan jaiz asé, kintu honó biyaraimma, hospitalor mazé biyaraimma saibálla, yani ziyánore iyadat bóli hoó. Toi bimar furusi goron golibolla zon jaiz nái. Endilla honó manúic mara giyé farat, íbar janazar mazé házir on jaiz nái. Aiyó honó wajá, córi uzor sára, honó halotor mazé mu'takif, etékaf boiccé de íba mosjidottú neelan jaiz nái. Baittá hotár mazé tuáñr sasa moijjé dóro. Tuáñr mou moijjé dóro, tuñí zai no faribá. Janazar mazé házir ói no faribá. Kiyá? Janaza hoóde foroze kifaya. Farar bútore añctho 10 zon zaile tuáñr foroz ada ói zargói. Tuáñttú ar zaa no foretto. Zeto hañsar egan óibo, janazar mazé házir ón jaiz nái. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Biyaram saibálla neelon jaiz nái. Há, albatta tuáñr nizor hájete asoliya. Gusól goríballa zai faribá, hánalla zai faribá. Buijjó né, hoorottú bas uçér, hoor dui faribá, bar gorí gusól goittó giyé, indi bitta ba, fecak, fehana, ínalla one neeli faribá, hono háraj nái mosjidottú. Ó amma mosjidor mazé besakina gorón, maiyafuain loi asé, mubasharat gorón, ín bilkúl najaiz. Etekafor mazé. Kiyal goijjó né hotá? Duniyabi aiyó hono harakat mu'takafilla jaiz nái. Illa tuáñr hájot, zoruriyat, zatiya ziín asé, ínolla bóli tuñí mosjidottú neeli faribá, ar mosjidor mazé aile faribá. Yar baade hono halotor mazé jaiz nái. Tuñí mosjidor mazé etekaf boicó, ere tuáñr telawot Kuran asé, nowafil ebadot asé, azkar asé, tar baade de asé, ei ín, honikka zodi mufti sáb zodi ódde óile fotowa di faribá, endilla kitab mutala asé, talib elom zodi ódde óile, kiyal goijjó né ki hoiyí? Kuran Córif yad gorí faribá, háfize Kuran. Ze hono bála, Allah razi óde endilla ham, e mosjidor mazé gorón jaiz, etekafilla. Asole etekaf kiyólla bowa foré de hon sai ze? Etekaf boyanor moksod udda Lailatul Kodoror talaci gorón. Lailatul Kodor hoóde yián endilla ekkán rait, 1000 raitottún aró behétor. E raitor mazé ebadot goríbolla, e raitore talaci goríbolla bóli etekaf bowa foré de. Rosul sallallahu alaihi wasallam cúddo héila Arobi ola hoó de. Komor bainto ebadot goríbolla bóli óre. Ahéri 10 tarík ailé nizor ahalore, nizor bibi ókkolore zate ki goitto, seton gorí dito. Ebadotor thaim aiccé, ebadot goró goi, zo. Endilla. Etolla bóli óre, etekafor hékmot udda, moksod udda, gorzo gayet udda, Lailatul Kodoror talaci gorón. Ere añára Lailatul Kodoror talaci goríbolla bóli etekaf boiccí de ere duniyabi, ya uddú telifon gorér, ore en gorér, te besakina gorér, o giya hoó de duanor mazé, iyanor mazé laf hodún óiye, uanor mazé gunári hodún giyé. E somosto etekaf boiyóre ín gorá cúru lage. Are bas ki ar dekí de, ó thiañ di bóle, Kuran Córif fori no fare, besara nomaz fore de kissú no zane, tosbi sura uggwá, tosbi sura uggwá hátot di, e mosjidor mazé bowa gorai de thiañ di, foicá di, foijja thiañ. Noile bóle foijja thiañ bekkún guná gorai bóle tolla. Hon habas farar mazé leikké hon hobo. Etolla murobbi ókkol, kitafor mazé saiyóre leikké de ín, ere hono dolil asé né hádisor, Kuranor? Hono ejmaye umma yián amol ói aiccé né, náki hoçé habas farar mazé hoçé hoçé leikké de né, yián de añára dolil kayem gorí amol goille gulur mazé foóñsi zaibo goi. Ziín córiyotor mazé nái. Añára córiyotor mazé endilla codid kéla gorí félai. Córiyot de asé asan. Te acá gorí buzí faijjó, Allah subhanahu wa taala bekkúnore etekaf boibolla, ebadot goríbolla, Allahre razi goríbolla, Allah bekkúnore toufik douk. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.